બેંક્સ થોડા ડરમાં આવી ગયા છે. જો કે ફોર્માલિટી છે કે સરકારને પત્ર લખવાનો છે, એ બધી વાતો છે, પણ તેમ છતાં પણ બેંક્સમાં થોડું પેનિક આવી ગયું. ઓવરઓલ કઈ રીતે જુઓ છો બધી સ્થિતિની વાત કરી લે મયુરેશ? પહેલી વસ્તુ તો વેરી ગુડ આફ્ટરનૂન ટુ યુ યશ, અને તમારે અને બધા આપણા વ્યુઅર્સને CNBC બજાર પર નવ વર્ષની હાર્દિક શુભકામનાએ. મારા હિસાબે આઈ થિંક લેટ ધ યર બી ફૂલ ઓફ હેલ્થ, વેલ્થ, સક્સેસ એન્ડ પ્રોસ્પેરિટી. જ્યાર સુધી આઈ થિંક માર્કેટ્સનો એક એંગલ છે, મારા હિસાબે આઈ થિંક જે એક રેન્જ બાઉન્ડ ટ્રેડ છે માર્કેટ માટે, આઈ થિંક દેટ માઇટ વેરી વેલ કન્ટિન્યુ. જે વેસ્ટમાં થઈ રહ્યું છે, આઈ થિંક દેટ ઇઝ પ્રોબેબલી ગેટિંગ જસ્ટેટેડ ટુ અ લાર્જ એક્સટેન્ટ. અને અમે એક 2 દિવસ પહેલા જ એક ગ્લોબલ રિપોર્ટ કાઢ્યો છે, જ્યાં આઈ થિંક એક પરફોર્મન્સ આપેલું છે ઓન હાઉ US માર્કેટ્સ પ્રોબેબલી બિહેવ when the midterm elections are around the corner. તો હવે midterm elections નવેમ્બર-ડિસેમ્બરના મહિનામાં આવવાના છે યુએસમાં, અને ટિપિકલી એ જોવા મળ્યું છે કે ઇન ધ પાસ્ટ ફ્યુ ડિકેડ્સ જ્યારે આઈ થિંક midterm elections થાય છે યુએસ માર્કેટમાં, અને જેવી રીતે આઈ થિંક ઓન ધી ઓનિયલ મેથોડોલોજી વી વેલ્યુ ફોલો થ્રુ ડેઝ, એટલે આઈ થિંક જે માર્કેટિંગ બોટમ આઉટ પ્રોસેસ કરશે, I think you will see a very, very strong move on one of the indexes of anywhere between 1.5 to 1.7% with more than average volumes. So, I think the Dow Jones Industrial Average, what we probably witnessed at this point of time is actually capitulating. And a relief rally after Jova Maricha quarter, it's a very, very common scenario just before the elections. Our quarter, more or less, I think you witnessed almost 5 failed follow-through days US market. Average 6 ની છે, તો I think હજી એક મળી જાય આ ક્વાર્ટરમાં till the end of December. મારા હિસાબે I think the markets will gestate the worst that is to come. તો અમારા હિસાબે I think 23, which is calendar year 23, will be a very, very good year for equity markets. First 2 quarters જેવી રીતે કહેતો, આ quarter, next quarter will be a little bit tough. પણ આ ક્વાર્ટરમાં જ મારા હિસાબે આઈ થિંક જે નવા લીડર છે, જે નવા બુલ માર્કેટને લીડ કરશે, સ્પેસિફિકલી ઇન્ડિયન કોન્ટેક્સ્ટમાં, આઈ થિંક દેટ વિલ પ્રોબેબલી લીડ ધ વે. તો મારા હિસાબે આઈ થિંક એક રેન્જ બાઉન્ડ ટ્રેડ છે ઇન્ડિયન માર્કેટ્સ માટે. ડોમેસ્ટિક સિક્લિકલ્સ ઉપર ખાસું ફોકસ રહેવું જોઈએ, વેધર દે આર ધી કેપેક્સ ઓરિએન્ટેડ સેક્ટર્સ હોય, ડિફેન્સવાળા સેક્ટર્સ હોય, or anything to even do with railways, કારણ કે ત્યાં મેક્સિમમ સ્પેન્ડિંગ ગવર્મેન્ટની આવશે, and it is a little bit immune in terms of how the global recession fears shall get played out over the next couple of quarters. So, મારા હિસાબે I think range bound trade for the markets generally Indian context માં domestic oriented plays should be preferred at this point of time. And pote at markets with India, we are waiting for a follow through day. If that probably comes through in the next few days or a couple of weeks, મારા હિસાબે I think જે એક sustainable bottom છે around 16,500, 16,800, that should probably hold out for the Indian equity markets. So I think longer term view obviously positive રહેશે. I think next few weeks and months ઘણી બધી opportunities આવશે Indian markets માટે to probably start cherry picking good quality leadership stocks. ક્લિયરલી તો આ એક વ્યૂ આપણને અહીંયાથી ખાસ બનતો જોવા મળી રહ્યો છે સેક્ટર્સના હિસાબથી પણ જોઈએ તો, અને બાકી બધી સ્થિતિઓ જોઈએ તો પણ. હવે મારુતિના જે નંબર્સ આવી ગયા છે તેનું એક રિએક્શન મયુરેશ તમારા પાસેથી હું લેવા માગું છું. તેમના માર્જિન્સ પર્ટિક્યુલરલી બહુ સરસ રીતે સુધર્યા છે, જસ્ટ બિકોઝ કે તેમને જે ટેન્શન હતા ખાસ રો મટીરિયલ આ તે બધી સ્થિતિઓ તો સુધરી ગઈ, પણ એક વાત અનુમાનથી થોડા ઓછા રહ્યા છે. ચિપ શોર્ટેજને કારણે હજુ પણ 35,000 યુનિટ્સનું તેમને લોસ થઈ રહ્યું છે પ્રોડક્શનના હિસાબથી, તેવું તેમણે કહ્યું. બીજું તેમણે કહ્યું કે જે સેલ્સ વોલ્યુમ સારા છે એટલે માર્જિન સપોર્ટ થયા છે. હવે જે નવા મોડલ આવ્યા, બાકી બધી સ્થિતિ છે તેને જોતા ઓલરેડી સરસ. આજે તમે જુઓ 9,100 પર ચાલતું હોય તો સીધું 9,350 પર જે સ્ટોક અત્યારે, એને બહુ સરસ રનઅપ બતાવી દીધો. કઈ રીતે જુઓ છો મયુરેશ મારુતિને? સરસ નંબર્સ છે, અને મારા હિસાબે આઈ થિંક જે વોલ્યુમનો એક આંકડો છે એનું એક આપણે અનુમાન હતો because of the monthly data that probably comes through. પણ આઈ થિંક જે ઓક્ટોબર મહિનામાં આઈ થિંક જે દિવાળી માટે આઈ થિંક સેલ્સ થયા છે અક્રોસ ધેર શોરૂમ્સ, જે ફૂટફોલ્સ આવ્યા છે, આઈ થિંક દેટ સાઉન્ડ્સ વેરી એન્કરેજિંગ એઝ વેલ. તો આઈ થિંક આ જે ક્વાર્ટર છે એમાં પણ આઈ થિંક રિઝનેબલ અમાઉન્ટ ઓફ નંબર્સ કેન કમ થ્રુ. ડિસેમ્બર મંથમાં સ્પેસિફિકલી થોડું એક લેગ હોય, કારણ કે એક યર એન્ડ હોય, અને આઈ થિંક વોટ એવર ડેપ્રિસિએશન બેનિફિટ્સ આર સપોઝ ટુ બી ટેકન ઓફ, I think a lot of corporates probably want that. But generally, I think the numbers આવ્યા છે, volume growth looks very, very strong. EBITDA margins look very, very strong. અને જે operating leverage છે clearly play out થઈ રહ્યું છે. બીજી વસ્તુ I think જે commentary આવી છે મારુતિની, 4.1 lakh units yet in terms of pipeline, in terms of the sales structure itself. એમાં 1.3 lakh units are from newer models, એટલે જે વિટારા છે, બ્રેઝા છે,
અને એકદમ સરસ ડિઝાઇન છે આ ઘણા બધા મોડલ્સના, along with fuel efficiency that the car probably gives at this point of time. Added expenditure definitely છે in terms of R&D for electric vehicles, જે phased VMI launches આવશે from second half of FY24. પણ ક્યાં ના ક્યાં I think જે bottom line impact છે, I think that will largely get mitigated for two reasons. પહેલી વસ્તુ I think જે એક higher inventory હતી આ બે ક્વાર્ટર્સમાં, લાસ્ટ ફ્યુ ક્વાર્ટર્સમાં, અને જે I think લાસ્ટ 7 ક્વાર્ટરમાં હાયર ઇબિટા માર્જિન આવી છે, I think that high cost inventory will be missing from the system from third quarter onwards. જેવી રીતે રીસ્ટોક કરશે મારુતિ, with all commodity prices actually having gone down, તમે કોપર કહો, લેડ કહો, એલ્યુમિનિયમ કહો, everything has gone down quite substantially. અને જેવી રીતે ગ્લોબલ રિસેશનરી ફિયર્સ છે, આ સોફ્ટ કોમોડિટી અને હાર્ડ કોમોડિટીના પ્રાઇસીસ બોથ, we are talking about મારુતિ, હાર્ડ કોમોડિટીના પ્રાઇસીસ will stay at lower levels as well, જે definitely benefit કરશે. બીજું I think જે સેમિકન્ડક્ટરનો ઇશ્યુ છે, that is probably getting resolved at this point of time. And with this in context, I think જે freight અને logistic related cost પણ છે, જે elevated હતા, I think with crude expected to stay in a range because of all the fears that we are seeing in the West and Europe. I think even these elements of cost will start coming down. જે રોયલ્ટીનો ખર્ચો છે, યસ, ઇટ્સ ઓલ 3.7% of sales, but that is in INR. અને એટલા માટે I think જે currency risk હોય, I think that also is not very evident on the system. And even the discounts are largely expected to come down. જે 12,750 રૂપિયા હતા, I will obviously need to hear the call, what was this time around, will come down because of significant demand that is still being seen across their models at this point of time. તો મારી સાથે I think સરસ નંબર્સ છે, મોમેન્ટમ કદાચ બરકરાર રહેશે સ્ટોકમાં. અમારા માર્કેટ્સમેન્ટ ઇન્ડિયામાં જે કી પિવટ લેવલ હોય, જેમાં હવે ડિફાઇન કરે 9,050ની, it has clearly crossed that with very good volumes and justifiably very good numbers as well. So I think momentum કદાચ બરકરાર રહેશે મારુતિમાં, with all positive factors acting as tailwind going forward as well. આ સિવાય આજના દિવસે જ્યાં મેજર એક્શન સાથે કારોબાર જોવા મળી રહ્યા છે, તેમાં છે REC. પરિણામ બાદનું રિએક્શન છે. મયુરેશ, PFC, REC આપણે સૌ કોઈ જાણીએ છીએ કે વર્ષો જૂની જે કંઈ પણ સિસ્ટમ છે એ જ પ્રમાણે લિમિટેડ રેન્જ, લિમિટેડ પેટર્ન, પણ આજે રિઝલ્ટ બાદ થોડું ખરીદારી અને ફરી એકવાર 100ને નજીક જવાની કોશિશ RECમાં. REC કેવો લાગી રહ્યો છે મયુરેશ? PFC, REC બંનેની વાત કરી લઈએ, અને જે ખાસ આવી બધી ફાઇનાન્સ સાથે જોડાયેલી કંપનીઓ છે પર્ટિક્યુલરલી, એમાં આ બંનેનું પરફોર્મન્સ સતત અંડર પરફોર્મન્સ તરીકે જ રહેલું છે મયુરેશ. નહીં, I think performance has been reasonable, અને મારા હિસાબે I think જે અંડર પરફોર્મન્સનું એક ફિનોમિના હતું એવું I think પાવર ફાઇનાન્સ કંપનીઝ માટે in the last few quarters. અને જેટલી સેન્ટ્રલ ગવર્મેન્ટ I think સ્કીમ્સ અનાઉન્સ કરેલી in terms of subsidization, whereby they can clear off the dues of state electricity boards, અને એના કારણે I think એક significant accretion જોવા મળશે in terms of cash flows and reported ROEs. એમાં I think થોડું ટ્રેક્શન હજી આવશે. તો મારી હિસાબે I think there will be significant amount of traction that will still come through. I think the best part about these two stocks, yes, is dividend yield. તો મારી હિસાબે I think being a public entity itself, I think જે dividend yield છે ડબલ ડિજિટમાં, I think that is very significant. So I think જેવી રીતે માર્કેટ સાઇડવેઝ અને વોલેટાઇલ થઈ શકશે, I think investors are probably looking at stocks which are giving very good dividend yield, જેનું કન્ટિન્યુ રહેશે. I think REC, PFC can be looked at from that angle. અને બીજું પાછું એ છે કે I think જેટલી I think કેપિટલનું એક ડી-રેટિંગ થયું છે in terms of stock price, I think there might be some element of de-rating still to be played at this point of time, પણ ઘણી બધી નથી. So I think if you probably look at multi-year charts as well, અહીંયાથી I think એક 10-15% I think કદાચ એક ફોલ છે which is close to the near all-time bottoms as well. But I think that gets compensated for dividend yield. So મારા હિસાબે I think જે cautious investors છે who are probably wanting to see that limited protection on their capital on the downside plus annualized returns in terms of yields, I think are based off perfectly fit. મયુરેશ, સેક્ટર સ્પેસિફિક વ્યૂ તમને લાગે છે કે ટર્ન અરાઉન્ડ સ્ટોરી હવે ફાર્મા કાઉન્ટર્સ પાસેથી બહુ જલ્દી આપણને જોવા મળવી જોઈએ? તો બે ત્રણ પાસાઓ છે અહીંયા. પહેલી વસ્તુ I think જે એક લાસ્ટ 7-8 ક્વાર્ટર હતા જે કોવિડ કાળમાં હતા, એ બધા I think was diverted more towards in terms of COVID medicines અને COVID formulations itself. હવે પોસ્ટ કોવિડ વર્લ્ડમાં I think જે એક્સ કોવિડ ફોર્મ્યુલેશન ઓર મેડિસિનના સેલ્સ છે, that is probably going to take some element of it, કારણ કે બેસમાં કોવિડ વાળા નંબર્સ પણ હશે. So I think if you probably have to look at numbers, you have to probably take that with a pinch of salt. બીજી વસ્તુ તમે જો કે I think જે R&D પાઇપલાઇન છે ઘણી બધી સ્પેશિયાલિટી પ્રોડક્ટ્સ માટે, જેને FTFs કહેવાય, જે ફર્સ્ટ ટુ ફાઇલ્સ,
અને જે સ્પેશિયલાઇઝડ એબ્રિવેટેડ ન્યૂ ડ્રગ એપ્લિકેશન છે જેને ન્યૂ અંડાસ કહેવાય, આઈ થિંક those are probably going to create a huge amount of value impact. કારણ કે જેવી રીતે approvals આવશે, I think those margins are pretty elevated for these specialty products. ત્રીજી વસ્તુ I think FDA concerns છે ઘણા બધા pharma companies માટે, I think they still persist. અને આટલા માટે I think જે divert કર્યા છે બીજા plants ઉપર, I think that is still creating both compliance related costs as well as issues in terms of clearances of drugs from these plants itself. અને ચોથું પાસો I think is the generic pipeline itself, જ્યાં pricing pressure હજી પણ છે. તો મારા હિસાબે I think elevated R&D expenditures will still continue. Cash flows obviously remain strong for pharma companies because of their model itself. But FDA concerns મળીને I think જે specialty pipeline launches આવશે, that will differentiate these players as well. જે API players તમે numbers જોયા, I think જે supply chain constraints છે અને disruptions છે હજી પણ, that is playing havoc in terms of numbers, specifically in terms of gross margins and EBITDA margins as well. So I think થોડું selective ratio આવે. I think we obviously have preferred Cipla, not at this point of time in terms of fresh buy, કારણ કે I think ઘણા lower levels ઉપર suggest કરેલો, તો જેના પાસે છે definitely hold કરી શકશો. But I think at this point of time being selective in pharma becomes very very pertinent. હોસ્પિટલ સ્ટોક્સ થોડા અટ્રેક્ટિવ લાગી રહ્યા છે, કારણ કે આઈ થિંક જે પોસ્ટ કોવિડમાં ઓપ્ટ આઉટ સર્જરીઝ ઘણા બધા લોકોને કરેલા, આઈ થિંક પીપલ આર કમિંગ બેક ફોર ધ સેમ. જે મેડિકલ ટુરિઝમ છે that is coming back with the bang as well. And I think the key parameters છે in terms of average operating revenue per bed, that had shown significant amount of accretion quarter on quarter. The average length of stay છે that has remained very very stable. અને એટલા માટે I think જેટલી પણ ડેટ રિડક્શન થઈ છે બેલેન્સ શીટ ઉપર અને ઘણા બધા પ્લેયર્સ એસેટ લાઇટ મોડલ ફોલો કરે છે, એનાથી I think operating leverage is building up on the balance sheet, which means significant expansion in ROEs as well. તો pick and choose કરવું હોય તો બહુ સિલેક્ટિવ ફાર્મામાં સિપ્લા હોલ્ડ કરી શકશો, પણ પ્રિફરિંગ હોસ્પિટલ સ્ટોક્સ ઇન ધીસ સ્પેસ એટ ધીસ પોઈન્ટ. બ્રોડ બેઝ પરિણામો ભલે જેવા આવે એવા, પણ અહીંયાથી બ્રોડ બેઝ તમને લાગે છે 170-73 આસપાસથી, કે હજુ પણ તમને સરસ એક્શન બતાવી શકે એનટીપીસી જે રીતે એક્સપાન્શનની વાત છે, બાકી બધી સ્થિતિ છે તેને જોતા? નહીં, એબ્સોલ્યુટલી. ઇનફેક્ટ અમારે જે પિવટ લેવલ્સ હોય માર્કેટસ્મિથ ઇન્ડિયામાં 176 rupees 15 paise is a very key level. તો પોસ્ટ રિઝલ્ટ્સ I think if the numbers are probably breached and at this pivot level, I think higher sides definitely possible છે. જેવી રીતે થર્મલ કેપેસિટીઝ છે I think અને જે રિન્યુએબલના પ્લાન્સ છે, I think NTPC is sufficing both. Yes, ક્યાં ને ક્યાં I think જે થર્મલ કેપેસિટી આજની તારીખમાં છે, it's not going to get over in the next couple of years. I think જે રિન્યુએબલ્સનો પોર્ટફોલિયો છે, NTPC is expanding that quite significantly. જે ફ્રેશ કેપેક્સ ટાર્ગેટ થશે in the next few years, એ રિન્યુએબલ્સ પોર્ટફોલિયોમાં જ થવાનો છે. પણ I think જે એક્ઝિસ્ટિંગ થર્મલ પોર્ટફોલિયો છે એમાંથી I think જે રેવન્યુઝ આવશે અને જે રિક્વાયર્ડ ROEs છે, જે રિપોર્ટેડ ROEs છે because of certain performance that they'll do, એક 15-15.5 ની એક્સપેક્ટેશન આપણે ડેફિનેટલી બાંધીને રાખી શકાય. જે ફ્રેશ કેપેક્સ જશે I think obviously incrementally આવશે numbers as this gets deployed and this gets commissioned. પણ ક્યાં ને ક્યાં I think step in the right direction છે, અને એટલા માટે I think જે capitalization છે of NTPC and the capex that they do, so I think જે capitalization to capex ratio છે, that is in the right direction. થોડી leverage definitely છે કારણ કે capex projects છે, but I think it's appropriately laid out in terms of reasonable amount of cash flows જે existing portfolio થી આવે છે. Along with that I think 4% ની I think dividend yield છે. તો મારા હિસાબે I think 176.15 key pivot level છે post results. If that gets breached, I think momentum બહુ સરસ રહેશે આ સ્ટોકમાં, and obviously I think dividend yield supports the price in terms of dynamics going forward. કારણ કે જે ડિવર્સિફિકેશન છે રિન્યુએબલ્સમાં NTPC બહુ સિગ્નિફિકન્ટ કરે છે in view of the government targets and vision. રેવન્યુ મોડલ બાકી બધી સ્થિતિઓ રહી છે, 5G થી બેનિફિટ ડેફિનેટલી લેવાની તેઓ કોશિશ કરશે, લેવરેજ લેવાની કોશિશ કરશે. સ્ટોક કેવું લાગી રહ્યું છે, કેમ કે ઉપલા સ્તરોથી રેઝિસ્ટન્સ ફેસ કરી રહ્યું છે, આજે ફરી એકવાર લાઈફ હાઈસથી ફરી એકવાર નીચે આવ્યો છે સ્ટોક? એક રેન્જ બાઉન્ડ ટ્રેડ છે અને મારા હિસાબે I think જેટલા પણ પોઝિટિવ્સ છે I think that will play out significant in the next few quarters. I think જે ARPU increases ની આપણે વાત સાંભળતા હતા, that can probably become a reality in the next few months. અને જેવી રીતે ARPU I think will become close to 200 odd rupees, જેટલી પણ existing spectrumના payout છે, which obviously is deferred over the next 10 to 15 years, along with જે fresh capex કર્યું છે, which obviously is again deferred over the next 15-20 years. I think જેટલી spectrum ઉપર I think payment જશે, I think that will largely get compensated in terms of the ARPU increases. The second aspect, the broadband rates, I think there is no price war that is expected. પહેલા તો કે I think જે Jio આવશે તો price war ઘણી બધી થઈ જશે, but nothing like that is expected because they know that there is significant of market out there. અને એટલા માટે I think જે fiber laying cost પણ છે for 5G,
જે ફાઇબર ઓપ્ટિક લેયર કોસ્ટ છે, જે બેકએન્ડ ઉપર આઈ થિંક કોસ્ટ વધશે. I think all that gets compensated in terms of stable revenues coming in from their enterprise model itself. African business is expected to do reasonably well. અને મારા હિસાબે I think overall જે તમે dynamics જોશો in terms of customer additions, કારણ કે Vodafone Idea certain specific circlesમાં they're letting go their customers which are getting acquired or which are getting taken over by either Airtel or Jio. તો ક્યાં ના ક્યાં I think જે expansionary mode છે ARPUsમાં, that itself will keep the stocks in terms of cash flows very, very buoyant. And debt equity and debt EBITDA levels both should remain at stable levels and start showing improvement in the next few quarters. So, my I think even if we see a hard recession, Westma, soft recession, India, I think telecom एक space એવું છે જે recessionary proof છે. આપણે લાગે ને લાગે I think we've got used to data so much I think that will be a part and parcel of our lives, and even if rates go up, the consumption will still keep on happening. So my I think એક recessionary proof જોવું હોય તો ટેલિકોમ જોવું પડશે. ઓકે